Testing tiga dua satu eh udah fokus ke nya. Bisi munyi ke tu? Hi. Hi ulih ninga aku. Hey yo what's up guys your boy Priscilla I'm back again with another macam pelik je rasa bejaku ngan kamera tu. Nama berita kita? Sekian lama dah ngaga video akhirnya sehari tu aku bisi masa untuk ngaga video. Maksud yang lama tu memang aku nadai masa my schedule is full and mega there's many things happen. Kalau mayuh utai nyadi beberapa bulan tu tadi. Bila last aku post video? Aku pun lupa. Kita boleh meda lah bila tarikh last aku post video nya berapa bulan nya sampailah ke diatu. Sehari tu, maya tu aku tu shoot diatu and lemai lagi post. So maksud dia sehari tu lah baru aku bisi masa untuk ngaga video. By the way I'm back again. Thank you ngagai yang bisi yang nanya kemaya aku ngaga video press kemaya nuan ka ngaga video. Uh, this is one of the bro yang nanya kemaya aku ngaga video. Ngai kumai kita bula lagi. Hmm, bisi kada amat bisi orang nanya kita lagi. I'm back again diatu aku ulih ngaga video and I'm back to YouTube. Sebenarnya untuk beberapa bulan tu aku memang lupa diri adalah seorang YouTuber. Seorang yang ngaga video ba YouTube. Sehinggalah bisi orang yang approach aku, nanya aku kemaya ngaga video. Pun bila aku betemu orang ba public baka sida nanya, "Oh, nuan kan YouTuber nya?" Baru aku sedar diri, "Oh, ya kan aku ngaga video ba YouTube pula." To cut the story short, sehari tu ukai ku ka cerita panjai ataupun bisi something yang big tauka besai ka di announce. Just good to be back to YouTube. Just ka madah yang aku akan kembali baru ngaga video ba YouTube but in a vlogging way. So aku akan ngaga vlog, maybe vlog. And then nama kebuah aku menghilang selama 2 bulan ataupun 3 bulan yang lalu. Yang pertama sekali adalah firstnya aku kena COVID. Okay, aku disahkan positif mainnya aku kena COVID. Yes guys, setelah 2 tahun uh, struggle, 2 tahun melindung diri dari COVID, finally COVID get me too. Tapi udah lama lah. Nanti, nanti sehari tu ngau maya aku kenanya udah jauh lah biasa udah 2 bul 3 bulan lalu, 2 bulan lalu aku disahkan positif and di kuarantin ba rumah. Puji Tuhan ada yang mana namanya di I'm fine, normal empu simptom demam, batuk but denya dalam 7 hari denya aku okay dah. And also my aku bisi share tu ba aku empu Instagram which is about my mental health sebab aku bisi anxiety and panic attack and it's getting worse for the last 2 month and diatu agi but I'm trying to control it I'm trying to you know cure it by myself nya adalah uh, sebenarnya yang ganggu juga lah dalam creativity dalam dekat berunding it's really annoying actually but I'm okay so far I'm so good I'm blessed and also beberapa uh, bulan tu tarik sebulan tu tarik aku agak preparation untuk youth untuk city program salah satu event nanti kita kalau uh, nanti bisi yang kalau ada posting ku ba Instagram ba story ku ataupun ba feed ku yang pasal youth revival baru udah habis beberapa hari yang lepas. Untuk orang yang nak faham lah nama tanya uh, senang singkat cerita ya adalah pengawak sembayang. Pengawak sembayang bala bujang dara. Kena lah easy. Bisa ke kepada orang yang terkenyit sebab oh Presley tu aktif oh dalam utai beketuk. Sebenarnya aku memang dah lama. Memang sebedau aku jadi sebedau terjadi yang nama YouTuber atau ke seorang yang content creator aku memang dah lama aktif dalam pelayanan. Ha, untuk orang yang lebih faham lagi, saya dah faham nama maksud pelayanan. Tapi untuk orang yang baru-baru, mungkin kita yang baru baru ninga oh, pasal tu ya dikangau pengawak sembahyang. Ha, bukannya. So lah baru dah habis beberapa hari beberapa hari yang lalu. So puji Tuhan semua yang berjalan dengan lancar and everyone was really really awesome. Okay, siapa-siapa yang bisa datang mainnya bertemu baru kita dalam YouTube. Nya lah sebenarnya membuatkan aku nyu nadai masa untuk create video ba even ba TikTok pun aku nadai create ba YouTube pun and sampailah satu tahap satu minggunya bisi masa aku malas betul-betul malas aku rasa macam aku ngai pansut ba social media aku just kan jadi orang biasa aku, aku just kan jadi macam orang bukai dan aku rasanya aja lah untuk video kali itu nak panjai kan namanya kan yang panjangnya jakuk ku lah. Ya, so nama planning ku dah tahu, nama tekan gagak ku dah tahu selepas video tu. Yang menyuka aku tarik aku mungkin akan kebanyakan lagi dalam vlogging, nama pengawak ku berkenyak lah. Okay, aku akan share by YouTube. Sebab dia tu pun aku terima-terima job. Okay, so nama planning akan pada masa akan datang, nama video yang akan datang, it will be vlogging. Mungkin aku akan share kau kita. Udah tiba masa ya untuk aku share pengetahuan aku, nama tetemu aku dalam YouTube ataupun dalam nama-nama pengawak lah, create video kah ngagai kita. So be stay tuned for my my next video. Aku akan share ke kita. Aku rasanya aja lah untuk kali itu. Harap kita boleh bertemu baru dalam video yang seterusnya. Bye. By the way, kita bisa meda anak aku makin berisik kan. Kalau main makai.